Food Trackers! Masih bersama Trendy di Agrowisata Gunung Mas, Puncak Bogor. Selain dimanjakan oleh keindahan perkebunan hijau dan perbukitan, Food Trackers juga bisa melakukan aktivitas menarik lainnya. Tea walk di antara perkebunan teh, menunggang kuda, atau Food Trackers suka dengan tantangan yang memacu adrenalin? Nah, coba ini, ATV. Oke Food Trackers, kali ini Trendy mau beradventure. Penasaran nggak? Itu namanya apa? Kalau udah yang tahu, itu namanya ATV. ATV bener kan ya? Ya langsung aja yuk, kita main. Come on. Hai, apa kabar? Sehat ya? Langsung pakai helm? Boleh. Nih, boleh dititipin ya? Tas. Boleh. Terima kasih. All-Terrain Vehicle atau disingkat ATV adalah kendaraan beroda 4 yang dapat digunakan di segala medan. Wow, segala medan? Termasuk trek yang akan Trendy hajar hari ini. Bukit! Woo! Performa mesin yang berbeda dengan kendaraan bermotor lainnya membuat ATV mampu melintas dengan cepat dan aman saat melintas medan ekstrim dan menanjak seperti bukit ini. Bentuknya pun gagah dan maco banget. Lihat aja, rodanya yang besar dan bergigi. Tapi ini bukan hanya untuk looknya saja, Food Tracker. Bentuk roda besar dan bergigi ini memang didesain sedemikian rupa untuk melintas jalanan yang berlumpur dan berbatu. Mengendari ATV ini berasa kayak ngendarain motor dan mobil di saat bersamaan. 2 in 1 gitu deh. Cara ngendarainya mirip dengan motor karena ATV memiliki setang kendali berupa race bar seperti setang pada motor trail beroda 2. Tapi ATV memiliki 4 roda seperti mobil dilengkapi dengan suspensi independen pada masing-masing rodanya. Perpaduan motor dan mobil yang pas. Adventure kali ini sangat memacu adrenalin, Food Trackers. Goyang-goyang terkocok, tancep. Roda tersangkut batu, lewat. Terperosok ke trek tanah berlumpur, hajar terus. Sensasi to the max dengan trek yang sempit dan menanjak. Pas nengok ke samping, tinggi banget. Beneran di bukit nih. Lagi-lagi pertualangan Trendy dilengkapi dengan landscape yang josmar gonjas. Di atas lintasan bukit terlihat bentangan perkebunan teh. Hijaunya menyejukkan mata dan sesekali menetralkan ketegangan yang ngelup terus gak ada habisnya. Kayak lagu aja ngelup. Wow, it's amazing Food Trackers. Tadi jalurnya sangat menantang dan keren banget. Pokoknya wajib buat Food Trackers mampir ke sini untuk nyobain. Lihat dong, ATV-nya good abis. Food Trackers jos bargonjos. Kalau lapar gitu cocoknya cuaca kayak gini karena di belakang juga ada perkebunan teh. Kita masak yang berkuah, anget.